El riesgo o la recompensa. Todo un dilema. Es una buena fuente de alimento, así que... ¿Puedo alejarme un poco por si la serpiente se escapa? No dejes que te afecte tanto. Nadie sabe cómo se siente esto. Es muy diferente a cómo se ve en el programa. Tal vez muestran un fragmento de vista. Se siente bien. Sí. ¿Cómo se ve esa carne de serpiente? No muy bien. ¿Por mañana? Sí. Estoy arreglando. Este aqui, porque foi. Parte de mi cuerpo que no me arregla. Tratemos de hacer fuego y encontrar armas. Tenemos que hacer un refugio temporal para buscar lo mejor mañana. Bien, hagamos fuego. Es una chispa muy débil. Es muy cosa. Lo siento, me desahogué. Não há nenhum motivo. Tenemos que encontrar la manera de pasar la noche. Shane, ¿cómo te sientes? Sí. No. Y también hay más sombra. Sí. Oh, qué bien se siente esto. Qué agradable. Se siente increíble. Lo necesitábamos. Así es. Acabamos de llegar a nuestra nueva ubicación que tiene muchísimos recursos. Estamos cerca del agua, hay gatos y creo que nos irá muy bien en este lugar. Lo más importante hoy es hacer un refugio. Ojalá que esta noche pueda dormir unas 3 horas. Tengo náuseas de nuevo. Lo siento, estoy bien. No me siento muy bien. Eso es lo que te atacó anoche. ¿Qué estás haciendo? Estoy matando algunas hormigas. No quiero que nos molesten. No sé si vamos a tener que quemarlas o golpearlas, pero tenemos que despejar este lugar. Es por nuestro bien. Cuando tengamos fuego se irá. Sí, eso. Supongo. Quiero tratar de matar a los que más pueda. Son muy desagradables y no me gustan. Haré lo mismo. ¿Golpearlas? Sí, claro. Las mandarse a todas, creo que ya no quiero. ¿Dónde más? O povo feio, porque ninguém é boa. Olha, chicos. Opa! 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 Por que tu quer saber que você quer assistir? Assiste uma dica sem microfone. Duba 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 du, duba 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 du, duba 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 du. Ants.